10Star19 FF. Hai bajurang, angaba 10Star19 aganenga. Angko YouTube-o support ka·jawama bajurang. Dimseng gita dake Free Fire-ko chonnike, bilsisa ong·na ample galchiple, da·o match game baksa gameplay ka·a ong·ode, support ka·genma bajurang? Kema, dike daknade man·ja. Na·song angko gimikan ma·sia, angni ama baba dakpleba man·eba cha·ja. Dakoba na·song angko songoni kangal bi·sa ine chanchie support ka·pabora bajurang. Angon dakple talent-ba dongja. Je talent donga, iakode anga na·songna salantian mesokatenga.